Tini hai nirogno hambai maro chin tripui nation channel nai tong nirogno chin tabok continue tongo cholai tongo chini kok lop contesting sung pai kha 13 jona ta bskango tabok hai 14 jona borongno nirog naidi comment khaidi like khaidi share khaidi inke tabok sung paithak di thang tongo inke nirogno jotno ang koyo borokno encourage khaina bagui chin kok borokno promote khainen develop khainen bagui omhai kok lop rokni competition khaijak tongkha bo special khai abo international widows day no tui randi rok no tui hayung gnangai randi ni sal no tui sung o competition no khlaijaka hain bangai jotono koktang ni base kha randi no tui koktang suimani ya jotoni ni kaham hambai Pila wo jotono khulombo especially mem no hambai maro tamani hamle bo opportunity ro mani bo mahai inke bo kaisa randi jigno suidi hini samani mem inke ang bikra randi jigni kaisa suika tabo khaswano bikra randi jig sal kari ke tal kari nung kari ke nuk thai kari yarang kari ke bufang kari nung kari ke langma kari tuisa kari ke tuima kari nung kari ke nung thai kari nok kari ke tong thai kari nung kari ke chana kari langma kari ke hingna kari nung kari ke kebo kari inke tawa or ka shortcut ke suika tawa busai thaila hang ke tong thai cha thai nung thai joton kochori thang tan hamle busala ro buma ro sorry busala ro pahanje go inke te joton cheryang thang mane cheria inke punsa thai nung thai joton kochori thang tong thai ro han boy aro shortcut ke suika Hello everyone, my name is Mary Deberma. I'm from Tripura, Bisranganj district. I'm a student studying in Nagaland and MDiv second year theology. And also I give thanks to our dear sister for giving me this time to share the poems about the widow mother. And with my love and humble, I wrote about mother this poem to express my love towards them. So my poem name is Widow of the Valley. Here goes. Oh, I say, sing to me, oh beautiful Mother Earth. Let your words slip past your lips into my forgotten soul, where only sorrow could shed a single tear. Dance upon the cells of my broken heart. Comfort her, the widow of the valley, who longs for her lost love. I watch her along the riverside, walking upon the stones we have thrown, casting them down upon her back. Let her not condemn us, but those who we fear most. Let her not forsake the sun's kiss upon her luscious cheeks as she awaits a new dawn. Thank you everyone. Puilano jotono khulumbai kha ani mung podre pod jamatia ani koglop ni mungkhe langma tongsa langma ni langmao ma tongte kha khao slukma bini kapal ni bantano langma ni langmao ma tongte kha khao slukma bini kapal ni bantano randi ungui nukhungno nahorui masong kha khao nukhungni tangbayano randi ungui nukhungno naharui masong kha khao nukhungni tangbayano tangbaya barano tangsinai hnui khano methebui yak phologui nukhungno mochang rosinai hnui tangbaya barano tangsinai hnui khano methebui yak phologui nukhungno mochang rosinai hnui kaitole nayo khalok di hnui kaitole nayo khalok di hnui nukhungno naikolui
buino kosol khlaina bagui kai tole nayo khalok dihnoi nukhungno naikolui buino kosol khlaina bagui hambai. Hambai chini mem Kobita Jamatia no tei Tripura Nation YouTube channel no bo tamani ke singno hai ke koglop suyeni sebrokha rani jingma rok no tei koglop suyeni bagui singno khak basaro mani bagui hambai hingke angmutini kaisa rani jingma rok no tei koglop suikha ani amo si rani jigjaba ang amano tei no suikha hingke baba theimani yagulo bwsa kwbangmano bahai ke bo kosto khe tangui tei toroi lorokha abono ani koglopni bisingtwi ang busirokni naimani ani bumung pohor raijamatia ani koglopni bumung kwthar rangrijikma khoroksa kwthar rangrijikma kaitoni mokolo bo naithokma logi rwnaisa yakarwi thangbo bachagwi tongo saichungno bo waisaba chwla waisaba bwrwi ongnani nangkha nukhungni bagwi sagori kwrwi ogomai kwrwi sajanai borok kwrwi ayu kwpwlwng nokbar sipsagwi bugina nango kwpalni jarwi satung watwi no kiching swnamwi ajina nango phikung phranwi tokha kelengbo toling kelengbo gana o phairya bo bwsa bwtwi no chariwi khanrwgwi korowi tongo kangkhung kholobwi bwsa thifru bo wanajakha chamung klangyagwi ba thangkha ok bisingo klangma mukumu cherai no tabuk chamung rogwi tongo ranijikma no hambai. Jotono no khulumbai kha ani mung Rajiv Debarma ang tawo koglop porikha narwnai ani koglop ni mung ama randi nokha talchuku ogo chuwi ano chama nungba totra khalwi ani sak derao klaina kirijagwi bwswk sak soyui tongmukha ama sak kengwi singcharo ang achaibo kulum kwsa yakkangna bagwi tama khlaiya tongmukha ama ogo sai kwrwi randi wngwi bo ani thinangni hamarni yakiliwo rangchakni yakrai bo ama bupha kwrwini bwsa hinpano buni sai kotoi khaina naya ano phiya ang torwi logwi sima yagulo ani sak simano samungo phanangwi amani hamjakma kwthar bwkhano angno kebungwi muktui sokoro amani kwbangma muchungma tongo dophা kwlukjakno sochona bagwi ani yaktui no bo muchungjakma nukliya phiya ani samungno hambai jotono no. Puilao no jotono no hambai ani sakchalai ani se kusu tei ani sai okra norok jotono ani hamjakma tei jibaya phurai ang no khulumo ani mung Resmi Debarma ani kami Kosom Kobrapara ani umor hingkai 23 BC ang tabo present o Midnapur Institute of Education o College of B.Ed Poritongo West Bengal tini ang norokni bwskango phai nukjak phaimani hingkai aboni bagwi no जों साइमानो चिनि फार्स्ट इंटरनेशनल विडोज डे एबा खे साइकरै रान्दिजों अबो हाइरकनि साल कतर पालायजाकमानि अ साल हंके 2011 23 जुन यूनाइटेड नेशन अ थायो सिगां पुइला पालायजाकमानि आबोनो रोखसावैनो चिनि त्रिपुरा हास्टेनि मुं गोनांजों मोजांथि कबिता जमातिया अ मेडाम नो बेलाइके हामबाय अनलाइन थ्रु तै बसनो कक्तां कक्लब अब हाइके सैनानि बागै जोंनो साहरका ताइ ब अनलाइन थ्रु तै साइमा देखा आबोनि बागै बनो बेलाइ बेलाइखे पाइफ्लाया हामबाय ते खुलुमो तेबो हामबाय माया फरो चिनि त्रिपुरा नेशन चैनल नो अब हाइके न जोंनो सेफ काहाम फुनुगै जोंनो सोलोंनानै आलामा जोंनो फुनुगै तंमानि बागै त्रिपुरा नेशन चैनल नो ब तेबो आयुलक्थु ताइ हामबाय या फरो आं अ कक्तां सैमानि आबोनो परिनानि थांनाय आनि कक्तांनि मुं हुके बोरै रान्दिनि कथमा आं खरकसा बोरै असंसारा आसायै मानि खुरिव मोनै तेरै बाबुनि माया साकलमानै आसाख्या आंले बोरै एंगै खुम नायथक बोखोरै एंखा या गलो खुम बारनानि नांखा जरा सकबायख्या तकसा फंबायख्या वाय खुक्तै आमानि कुंतै हुजागै यरजाक बाबुनि मक्तै नखला कतर बामना चुखा कामिलुकुरक
tongthok mosawo muihan motom khe bahai sipsawo bamunia kaisa khawi rekha kene kaisa somai tanglaikha bolong dungmali dungma bai duksa jongle kene kha thangsa haikeno babu kap monei yafar kalangkha salsa langmawo mona kobol kha pohor kema kha tongthaini lama kupungui thangkha kene lamkolok Himalaya kothoma ani nangbai sijakliya o kolija harung hakolok harung amichang belai kuwawang ang bahai sasung kholnai nangbai kholkasi kholmochang ang bahai sasung kholnai orangjak bekhani borok yakari thangka sungsaro mung randi farjakha sasung kotorma poja hilikma himnani nangkha lama kolokma busabutino katok khawoi kheto maikul tangnani nangkha sele chukliya ereng tongmaliya phan soyake himtetui angle kelai phurei mukte anile bera labri kotono nukliya kebo opojano asu jora kolok nangbai kaklaikha ani bo phaima juk dekha thangna sampakha kisino chumkha kerano busani sago phingka kapal kothoma sawi sabaya wathi bosolok tanani sekang pantai sekang kelayo bekhani kongno sana thangke mokole mukte seyoro paithago kongno sana muchungo keneni poja sasung rojoi himnani lama kepleng boya ama maya ganang hanmabo kisisani kogya chini torthani chubawi chungno hamari riwo hamjagui chungno borom rodi borom khaidi mokol sitra bai tana sidi nini nasimano kepleng khaidi thambai ani koktangoro na paikha ang paithago norongno kongno sanani muchungo kwbangma jayaro tongkhena kardi ani koktang simani ani aim hingkai chini kamilukuo kwbangma widows eba randi borokno nasikang imagine khai simani ani kwbangma o seitani eba imagine khai ang seitani kwbangma jayarok sijagui tongmarokno norongna kandi asungno ani koktang orona pakha hambai tai chini borom gwnangjuk madam Kobita Jomatiano tebo hambai tei Tripura National Channel nobo hani hai hambai afore khulumka Khulumka pilawan hamai maya faro Tripura National YouTube channel no chini kolop no omai ka awai khlaina bang chato toma bagai ani mung Runi Deb Burma Birbikram Memorial College o ang BA khlaitung tabu ang non buskungo koglop tangsa saiknarnai koglom ni mung batong ni bufa o batong ni bufa rangsa yoi jadu yoi nengkerei ani hamang buksa langmao tabuk hama lefu tabuk kesang mau kolam tei satunggo phikung ramprau sate muksin tei yoro muktei nini buthai tabuk khumrekha motom rekha ang tongthukni bisibu tongthogui tabuk kap monei hor tabuk monak kosom ang salbai musanglia talbai gothoklia khatang gei tini khaklap jora batongni bufa nengkerei ang satung bisingo salsasuk faidi serek sake ang bothanani nengbai tiyongni ayang nar hambai ang tabuk koklop tangsa porinai koklop ni mung goron chini kepal nukhung khamani bisisa seyang yakho tema birman banglang beti to bisa mani batini nang baya kadi kelang ano tabu kirima habja goron tini khao sasung sakaisa basale jora wati bo tem khungsli kisikti nukhoro pherangni hoki bothrai gerei bono kebo nasiknai gerei bono kebo khairoknai logisong gerei ni bagui khorok yakbogui langmani turo gele kufungui tongfuru nokfir ka pohor ni mang pila ono jotonon khulumka especially thanks to chini ma'am Kobita Jomatiano tamni ka ching bini through no sing obake koglop sinani sepmanka abon bagi paiplay abono hambai ani sini mung kani mung Sombat Deburma para hangge Kalasati para khumlong andar khop jago tabuk normi buskango kaisa koglop porikhnarwan rirandino tei siman wati gerinyo pherang kogrikha afruni simino pohor kamakha yakni mathia sbai rejakha kapalni sindurbo sakakna nangkha ningle siringsa khibui kalangkha
poja hilikma angle rujuna nangkha kapal hamyaba taitamo khainai je kapalo swijak abo nongsinai ani sal tal bebak nung tongmani kama khatabukle ani sakolom saisungsa kaisa hokna nangsinai asuk kabangma bolom jora jora o muitu khlaiui klaio ani mokolni muktui khibijangnai rokle khasisu yako nini obusabutui saisungsa kaisa chana hangkale wanana nangla khamu o rangsangni busabutunyo nai ani kha belai khamu khapangle kopon wape hai baijakse ani buri randino joto srungdi borom rinani hambai khulumkha jotonono tei belai ke khatungkha ang jengno madam Tripura nation ni bisingtei jengno amtahai koglop batailai mungni sebrimani bagai hingke ani koglop wngkha je story no tei ang suikha ang no amno wan sogoi suyo kono no ganda gindi rong no nugoi suimania omongkha borok kaijak lai drop onek bigra nukhungni borok hingke bwsai thei thangbai pai bini bwsuk dukho kosto wngkha bono no wan sogoi ang suikha bini bwsai theibai pai phano bo kwthang tongni musuk liya hinui wan sok phano bini bohogo bini bwsai ni mukumu eba bini bwsa tongmani bagui no bo bini bagui kwthang tongnai hinui wan sok phikha hingke abono rwgui no ang ani koglop no suikha hingke ani koglop dige thanglai siwano mukumu balogya kho thansang mani nungbai nung kwrui sabose jora hamya gandar phainai angbai rutukna nangkha ronduko mairung kolsa kwrui sukha kholjao puisa phano khoksa lamogoi bo manliya muchungbo hokheto tangnani tongo ogo nini mukumu bahaise jaw chawi sochuk sinani saimano tabok saichungoi thangkha honei mania ang tabok nung nini samaino naragoi mankha gandaro nung sano ang mutai ni thani jefro kwthang tongnai nungbai hakchalo nung sano ang mutai ni thani ragma muthagoi samo tilangnani nungbai wan sokhe mokolni mukti paya ani toima se khasinai ani ragma nini mukumuni thani balog yakho thansang mani nungbai nung kwrui sabose jora hamya gandar phainai angbai belai ke hambai hingke jotono no angkha khaio norok ani koglop no jajagano hinui haino hai jotono no hambai khulumkha jotono no sari kaham teikha kaham yaparo ani sei kusu ani sei okra tei ani sakchalai rok no mohai sal kholopjak jora hamyani jora o chungno je jora kaham ri tongma bagui memno belai ke hambai je lockdown takta lockdown choli tongo jotono siwo omhaini jora o je chungno koktang rok ba randino tei je kuno suinani ruma bagui ani mung sania deborma tabu ang noroni bwskango koktang tangsa porikha narono je randino tei suijangai ba ang sikha jora kudukma romoi sopaima mankha angle nini hamjakma tikhireng tiyari teibo to himna mankha nono lagio himna hachu kanani yakharai kwrui bolai ke chengle kwnei khabai khamilioi sakni samplino yapri songte rei moitumanti ro bukha mithigai chengle thui thansa bukha bo kaisa nukna borokha sangsa naithokma nufung kapla wati klai bo chengle tangsa bo kunasa bosu pawai bukha dunok bo sanamo sungoi khologoi sabo sawi rijao amole kothma basa lama kolokma himai phaibo nukna roliya motama khumpai basa te kisaya piri sewi thangba nuk harka birmani lama paithogo bini bukha kaloi khologoi sawo mukti kalai paithak suri ma manamu chungma omonong khana randinani kothma hambai jotono khulumka ani mung syamoni deborma 23 साल हायं गनांगै रान्दिरंनि साल हनजागो ओ साल नरिगैनो मेडाम कविता जमातिया सोंनो कग्लब सिnya बागै सोंनो सेब्रमा बागै बनो पाइफ्रि हामबाय मारुओ रान्दि हेनानि बोसोकति सिनि बुखकति कलाय फिया ओ रान्दिरंनि फ्लिकनो बुजिना बागै बेलाय कुतु बाक्साबा
Serai jorao kibi kelango baksa batori logoi. Haipano busano o randi engai busai gerengai tori log na bagai belai poza kutu. Ang brong no lobinyo kasya koglop sekya o koglop no ang tabuk sayu khnari na yorong no. Randi joto na hino randi kini tong mani shaka shanka tabukle wana na nangka busasuk sogya zori na nangnai tabule poja bangka bera kebayo puma shinaru nini salang ma kokthai yashi yagara nai mahimo boida musasuk satno angle randi ba tongna kesapka sungsaro kirui tongna ni nangka sungsaro faike ulsuka ango nangka basukang thangka bo pojono angbaru junai busa khorok ni bahai bo borok snangmai manai wansu gui angle naisugo paithagu mukti fayo lama lam korok himnani nangnai busano buskango telangna nangnai nasi khordi matoni bufa nasajek boi bai sini jaka o koklomno saoino angani koklomno muthaka hambai mem no belai jengno abohai opportunity kaisiro mani bagai tai abohai contest koklop belai hambai aforon no ani koklop ni mungkha Berima himo cengkro pohorbai sengsara fai ang yakharai boka teima ang basuna bagai sakpaya ang pojana horoi chongjaka khawa basuna hanai teisa tei pungai kosokka khama torsakha baithangni teima kochokna nangkha baithang yakharai teima ang basuya sani monaksai fayo sarik salhabai jora banai singi tungya poja hilik no sago ang kebui panjio ang tima barnani bedek bulai rok sago kubulo kerei nornani sago ani fan poja hilik bai engo ang keluk kufung tiyok na rengya yok na ang rengkha tabok ang mankha khapango tongthokma tima ti kotor barei hilik ma poja rekha khano helengma lamro ang panthor kachartei chengkharo sajak pohorbai chalia khabo sundroma ani lopsaka baithangno khapang bele ke hambai ang ani kolop buma randirano tui je suimani no ang tabu oriwi khanari nai kolop ni bumu hungkakai ma sariau ma ang ani riang kok bai no o kolop no oriwi khanar na chingnai ma sariau ma kam se mai tang kau ya ma ai chu to lak sia khosni skang ba chaye chamus na pai meni ma tangrok ma ya prik sang to ma ya prisare krui ki char o himene ma mai chu ni tilo ti thais ni jai khe pai ko leha ni sakla ya ma salpaya ni skang khubao sobai nei ma sajakaya ni skang baji tai sobai ma sariau ma saja jorani lehi mo jorake jamur tu nei ma sare jorani habak sobike ochak lombai thero nei ma sopai mo loge msano bam saye yakok khuriyo songmai nei ma bono no hiu ma sariau ma hambai jotono